Yoo, maŋbii, tamɔ bɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛle akɛ, kɛ eshɛ afi fɛɛ afi lɛ, Gamɛi yeɔ amɛ Hɔmɔwɔ Festival. Ŋmɛnɛ wɔshɛ Sakra Ayidan, ni lɛ hu eyɛ Ga kpokpoi amli eko. Ni beni amɛye amɛ Hɔmɔwɔ, Nii Sakra Ayidan, ni ji Nii klɛŋklɛŋ ni yɔɔ maŋ nɔ, ekɛ emaŋbii, kɛ emanyɛ, kɛ onukpai bii fɛɛ hu ye afi lɛ jogbaŋŋ, ni amɛkpɔtɔ kɛshwa maŋ mli fɛɛ fɛfɛo. Ni beni amɛshwa akpɔtɔ ni agbe naa, nɛkɛ ji bɔ ni Nii wie kɛha. Nɔ ni ka hiɛ ji, miitao Ayidan maŋ nɛɛ agbele, koni mɛi ajɛ he srɔto ni abakwɛ. Mɛni ji nɔ ni akɛgbeleɔ maŋ? Ekomɛi ji esa ni wɔna nui. Nui ni wɔyɔɔ efaaa, wɔbɔ mɔdɛŋ wɔfee eko, pipe ni machine wɔ wɔfee. Maŋ jeee nɛkɛ ebaahi. No esa ni wɔna nibii ni baafata he. Eko ji kuŋtsɛ, skul, clinic, nɔ ko tamɔ he ni helatsamɔhe. Nɛkɛ maŋ jeŋ nibii nɛɛ, kɛ lɔle gbɛ kpakpa, ni kɛ wɔtsu nii lɛ ekaka faa sɛɛ, koni wɔya wɔhiɛ. Nibii ni shwɛ hiɛ nɛ, ni kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ, ni wɔbote afi lɛ, wɔbote mli, ni egbele gbɛ eha wɔ. Enɛɛmɛi ji nibii ni shwɛ hiɛ ni mitaoɔ mafee yɛ Ayidan maŋ nɛɛ. Beni ashwaa nii ni agbeɔ naa, nɛkɛ ji nɔ ni Nii Sakra Ayidan ni ji klɛŋklɛŋ ekɛ faikpamɔ ha President Nana Akufo-Addo akɛ. Kɛ fai kɛ heshibaa miifɔ ehiɛ akɛ naa, eni biɛ shɛ, kɛ ebawa wɔ. Maŋ fɛɛ maŋ ni ha shi, ni maŋ onukpa ni bɛ mli efolo, wɔ Nana Addo, wɔmiikpa lɛ fai, kɛ enu wɔhiɛ, lɛ kɛ nine wulu lɛ, ebawo wɔmaŋ mli. Koni nibii ni kɔɔ nɛɛ fɛɛ ni wɔnyɛ wɔfee. Wɔna akɛ, egba gbɛ kɛmiiba Ayidan, eshwɛ fioo, agbe naa. Wɔ nibii lɛ ni eshwɛ hu, ni ebɔ mɔdɛŋ ni ebafee eha wɔ.